Mayapayabak po. Pakiabe tala po kayong panalangin tamo. Dahil susunod ay intention. Kapasalamatan, Mayor Teddy and Mrs. February Tumang, Chris and Rona Gomez and family, Jose Pepe Hizon, Dietz and Lita David and family, special intention, Dariho Joe and Rose Tolentino and family, Kapaypan Pilatan ng Russia and Ukraine. Birthday, Josephine Pangan, Emily Herrera, Gian Sebastian Yandan, Carl Darius Trinidad, Francisco Capati, 88th birthday ng Maring Bautista, Mirna Enriquez, 75th birthday ng Benny Bautista, Federico Vitangcol, para kaning kaladwa dari Domingo Sr., Jose, Arlinda, Domingo Jr., Aida and Maximino, Rosita and Orlando, 40 days, Mary Ann, Rosario, Andres, Natalia, Asuncion, Alfredo, Cesar, Virginia, Rene, Rustico, Randy, speedy recovery ng Crismel Dialca, at karing kaladwa kayong purgatorio. Yabe tayo naman po yung Monica De Leon para kayong kayang speedy recovery. Siklod, tamo po. Oratio imperata laban king COVID-19. O mapamakalulu ang pong mapagmarasakit ay ibami. Aminan mila rin kasalanan mi. At mapagkumbabami kaming lalapit kaya ka. Ban manakit kapatawaran ang pombiye. Lalapit kami kaya ka, kaniting masipit na pamangailangan mi. Adwan mi kaya ka ingkambilan at ingatan mo kami laban king COVID-19. Amigdalang dakal akasakitan kaya kami at may kamate na karing dakal ataw. Adwan mi ngini kaya ka ingbaliktan mo kaming king lugod at yatsyat mi kaya kami ing makaulo mong gamat. Ing takot mi king sakit at kamatayan, alilan mong kapanayan. Pasiknangan mo ing kasalpantayanan mi at palusukan mo ing masabal mi king metong at metong. Ipanalangin mi ang tabayanan mula, ring tao mi tutukan maninton panulo, para kaniting makayawang sakit, at mampat king pangakalat na. Bendisyonan mo isablang pamagkapilit mi, ban mapupus na iting pandemya king bansami. Ipanalangin mi la rin sablang lilingap karing mi sa lunan, ban makasuyula karing masakit, kambening belwan at masabal. Pagkalam mula, kabulasan ng kaisipan at katawan. Pasiknangan mo ing pamagtagularing ding salida, kim pamagdingap ka ring masakit. E mula paboren miyawa kaniting sakit. Ipanalangin mila retang miyawa na, kumayap na rasanang malalagwa. Ingatan mula retang dilingap karela. Pagkalaman mo lang alanganggang kapainawan, detang miyangon na biye. Pagkalam mo kaya kami ing grasya mo, kareting masakit na panahon, ban magobra kaming miyabe-yabe, para king ikayap din sa bla, at ban makasawap kami, karetang mangailangan at pakakalulo. Manano na sana paulining masabal, at pamagmanasakit mi para king metong at metong. Bikabyos kaming alang kasasagkunan kaniting krisis. Layon tayra na kami king pamagbayong lub at kabanalan. Iti adwan mi king kapamiratan ng Kristong ginumi. Laram na puning kayong punan mo, magsakdal kaming magkanlong, o kamanal-banalan ay induning Diyos, e musana pisawiling aklis mi kaya king kagulanan mi, nune pagkus mo kaming ikabos, kisablang panganib, o maligaya at kanwanan a Virhen. Virhen de los Remedios, induning kapaldanan. San Jose, San Rafael Arcangel, San Roque, San Pedro Calungsod, San Lorenzo Ruiz, Santa Rita Nicasia,
San Agustin, sa Patulunan ming Santa Monica, Come back to me with all your heart. Don't let fear keep us apart. Trees to bend, though straight and tall, so must we to others call. Long have I waited for your coming home to me and leaving deeply on your life. Long have I waited for your coming home to me and leaving deeply on your life. Kilagin ng impampo ng anak ang po ng Banal Espiritu, Amen. ang grasya ng ginutang Yesu Kristo, ang lugod na ng Diyos, ating pamakyag ng Banal Espiritu, mantabaya kay kahingan. At kaya kaan timurin, Maya payabak kay kahingan po. Ting mi kakapatad, batang abebeng matampang ganap karating banal na misteryos, sisyan talaparing kasalanan tamo, at manyatapang tawad at pakalulu, king hapong Ginoo. Ginoong Jesus, ikaing mamong kordero, Ginoo pakalulu. Ginoo pakalulu, Ginoong Jesus, ikaing santungan mi, Kristo pakalulu. Kristo pakalulu, Ginoong Jesus, ikaing Kristo, ing Mesiyas, Ginoo pakalulu. Ginoo pakalulu, Ing Diyos, sa mayupayang tutu, pakaluluwa na katamo, at king pangapatawad, daring kasalanan tamo, idala na katangan sana, king biye alanganga, Amen. manalangin tamo. Oy paming mayupaya, patnubayan mo kaya sana, king masikanan mong pakalulu, uling nang magdilidili kami at makasarili, emi ato paran ing kaya kang kaburian. Itihadan mi, king kapamilatan ni ginuming Yesu Kristo ang anak mo, ang mabibi at magari kambe mo, ading Banal Espiritu, metong mo king panga Diyos, manggaman king alanganga. Amen. Pamamasang ibat, king libro ning propeta Jeremias. Pepabalo na lakanako ning Ginoo, ring tangkada ring kasalangko, laban kanako. Mengari ko king mamong tupo akinwara, at linwal ban paten. At eko balo, king dingi emayap abage binalak dalam, para kanako. Ngara, tara, kuturan tayo yung tanaman na ating bunga. Patentane, banlubos neng makalingwan. Kanita, nga kong menalangin. Mayupayang Ginoo, metong kang ukum a ema nga biran. Panyubukan mo ing pamisip da at panamdam ding tao. Binili ko karinggamat mo ing kaso ko. Paboren mong akit ko ing pamanablas mo kareting tao. Amano ning Ginoo. O Ginoo o Diyos ko, kaya kako magsantong. O Ginoo, o Diyos ko, kaya ka ako magsantong. O Ginoo o Diyos ko, kaya kako magsantong. Iligtas mo ko at ingatan, karing sablang tatagal kako. O Ginoo, o Diyos, Nungali, may ngari ilang liyon, itaginis dako, at paglapakan dako, at alang magligtas kako. o
Ginoo Diyos ko, kaya ka ako magsantong. O Ginoo, atulan mo ko ketang kakong katuliran at kayalan kasalanan. O Diyos sa mga biran at alasuri ning puso at kaisipan. Ding taong mitmong kasalanan, kaya kalasan ng pamarusan at patatagan ding taong banal. O Ginoo Diyos ko, kaya ka ako magsantong. Diyos ya ingkakong kalasag, detang mamintu, liligtas na laning Diyos. Ing Diyos, ukumyang mga biran, aldo-aldo, makasadyayang mamarusa. O Ginoo Diyos ko, kaya ka ako magsantong. Ligaya't kapurihan keka. Ligaya't kapurihan keka. Ligaya't kapurihan keka, Ginoong Jesus. Pagdulapan niyo ing mayop at aliwa ing marawak, banketa magluwid ing beyo, at ing Ginoo manatiliya kaya kayo. Ligaya't kapurihan keka. Ligaya't kapurihan keka. Ligaya't kapurihan keka, Ginoong Jesus. Ang Ginoo mantabi kay kayo, At kaya ka ang timurin. pamamasa king may pabalita, agpangkang sanwan. Ligaya kaya ka, O Ginoo. King panahon ito, dakala ring taong may karandam karingamano ng Jesus at sinabi ra, tunepin niya ing propeta. Ngara naman ding aliwa, yapin ing Kristo. Dapat ding aliwa sinabi ra, manibat siya wari Galileang Kristo. Sasabihan na ning kasalatan, king ing Kristo, manibatan niya king lahi ng David. At manibat siya Bethlehem. Ing balen nung nuya menok nangan ni David. Inya may sagsaglaring tao tungkol kang Jesus. Buri daring mapila ning dakpande, dapat alang dinakap kaya. Migbalik laring gwardya, karing pamuntok daring pari at preseo. Ngarang kinutang, bakit ay delaketi? Nakikibatla, alapang taong minyabing anting tawang iti. Kitang daring preseo karela, ikayo man aling lang na kayo? At tinawarin pamuntok ding Hudyo o metong mumang pariseo, ameniwala na kang Yesus. Alalang balo, ring da ka na taong din, king kautusan ng Moises, niya makasumpala. Ting metong karela, inikudemo, itang minta kang Yesus, king misa na bingi, migsali tayo karela, nga na. Agpang king kautusan tamo, tayo sukat atulan ng metong nga tao, hanggang etamo pekirandaman at abalo, hindi patana. Teki ba't kang Nicodemo, ikaman tao ka Galilea? Pag-aralan mo yung kasulatan at akit mo king alang lunto propeta at tao Galilea. Kay ba't minuli yung balang metong karela, king sarili ng bale. Ing mayip ng balita, ng kakatamong kaligtasan. Kapurihan kaya ka, O Kristo. Isang kwento po sa isang pamilya na balita ng mga magulang sa mga kababaryo nila ang ginagawa ng kanilang anak na babae sa Manila. Kesyo nag-happy-happy lang siya na
kesyo hindi pumapasok sa eskwelahan. At ang daming mga chismis-chismis, yung mga marites. Kaya minsan umuwi itong anak nilang dalaga, hindi pa man nakatuntong sa loob ng bahay, doon pa lang sa may gate nila, binanatan na siya ng kanyang tatay. At sinampal at anong pinagsasabi sa kanyang anak. Dahil nga ito, balita sa kanilang baryo, ang mga masasamang ginagawa ng kanilang anak sa Manila. Nung nasaktan po yung babae, yung dalaga, doon lang nagsalita, sabi ng kanilang anak, Daddy naman, sabi niya, pinakinggan mo na lahat ng mga chismis dito sa baryo. Bakit hindi muna ako hinayaang magpaliwanag sa mga totoong nangyayari sa akin sa Manila? Bakit kailangan kayong agad maniwala sa mga sabi-sabi? Hindi niyo man ako pinakinggan na akong anak ninyo. Oo nga naman. No? Bakit kung minsan kagad nating hinahatulan yung mga tao, baka maging mga mahal natin sa buhay, na hindi pa lang natin sila pinapakinggan. Hindi na pinapakinggan ang side nila, ang kwento nila. No? At ito yung ang pinupunto ni Nicodemo sa ating ebanghelyo. Kasi marami ng mga sabi-sabi tungkol sa Panginoon. Lalo na yung mga hindi siya type, ng mga pariseo, na talagang kumukulong dugo nila sa Panginoon. Kaya nanggigigil sila na mabura na lang si Jesus. At gustong-gusto nilang makarinig ng, siguro, pag ganyan, pag hindi mo tayo pang isang tao, makarinig ka ng masamang komento sa pinagagalitan mo, kinagagalitan mo, na hindi mo man bine-verify kung ito yung mga totoo. Sa maniniwala ka na lang dahil hindi mo tayo pang isang tao. Kaya kahit anong sabi-sabi, maniniwala na lang, sasang-ayunan na lang. Kahit mga gawa-gawa lang, kuminsan yung mga kwento. Dahil naman galit ka sa taong yan, okay lang tanggapin kahit na hindi mo naman binerify ang katotohanan. No? Kaya ito yung ang sitwasyon ng Panginoon na yung mga galit sa Kanya, eto na bumubuo na sila ng mga istorya, masasamang istorya laban sa Kanya. No? Kaya napakaganda po ng sinabi ni Nicodemo, ito yung isa rin sa kanila, isang pariseo. At mayroon pala silang ganitong policy, yung mga pariseo. Sabi ni Nicodemo, ayon sa ating kautusan, di natin dapat hatulan ng isang tao hanggat di natin siya naririnig at malaman ang tunay niyang ginawa. Ibig sabihin ni Nicodemo, huwag muna natin siyang husgahan. Bakit di natin muna siya pakinggan? Hayaang magsalita. And I think ito po yung magandang dapat pagnilayan natin. Na huwag tayong padalos-dalos husga sa isa't isa. Lalo na kung hindi naman talaga natin kilala yung mga tao na kinokondenahan natin o minamasama natin. Di po ba? Iyan ulit ang kahulugan yung nakasabit dyan sa ating altar. Makirandam. Pwede bang matuto rin tayong pakinggan ang side ng baka mga bias tayo o prejudice sa kanilang kalagayan para lamang mas lalo natin silang maunawaan at makita ang buong istorya na hindi ganun kagad gumagawa ng hatol laban sa kanila. Naway matuto tayong makinig, buksan ang ating mga tenga para marinig din ang kwento ng ating mga hinahatulan
o mga D-type na tao. Amen. Ngayon po yung ating idulog sa pentemang kahilingan, tayong lahat na sa araw na ito ay pinapadala na tayo ng Panginoon na pandutong makinig, maging sa mga taong nagpapakulo ng ating dugo, nagpapagalit sa atin. Sabihin natin sa bawat panalangin, Ginoo, dinan mo kaming makatuliran, apami biyebye. Ginoo, dinan mo kaming makatuluran, apami biye-biye. Para king Santa Iglesia, parati yasa ng pakit pakalulu, lugod at kapatawaran, para karing sablang tao, ipanalangin ta king Ginoo. Ginoo, dinan mo kaming makatuluran, apami biye-biye. Para karing atsuking kayo pa yan, kapilan man, sana ere kokondinahan, ing nino man kapamilatan ning makapaunang atol, ipanalangin ta king Ginoo. Ginoo, dinan mo kaming makatuluran, apami biye-biye. Para karing alang katuliran apangayatol, ipanibala rasana ing karelang piyamanwan king Dios, at patawaran dosa ring karelang kasalang, ipanalangin ta king Ginoo. Ginoo, dinan mo kaming makatuluran, apami biye-biye. Para kay katamungan, karing kay katamong kaligaligan at kapagsubukan, magdulap ta sanang santungan king Ginoo, ake katamong Dios at talabagligtas, ipanalangin ta king Ginoo. Ginoo, dinan mo kaming makatuluran, apami biye-biye. Ngeni adwan mo po yung sarili tang kapagnasan. Ipa, ang kaya kang mapamakadulong grasya, panabay na saring puso mi, king katuliran, uling nung era kakayabe, era ka apamatulan. Iti nga natin mi, kapamilatan ng Kristong ginumi. Amen. All that we have and all that we offer comes from our hearts, both frightened and free. Take what we bring now and give what we need. All done in His name. Some men rely on their power, others put trust in their gold. Some men have only their Savior, whose faithfulness never grows, faithfulness never grows. All that we have and all that we offer comes from our heart, both frightened and free. Take what we bring now and give what we need. All done in His name. Manalangin kay pakamalang kapatid, banti kay katamong daon, matanggap yara paning Diyos, ipang lubos mayupaya. Ang
Pagkapanasaning Ginoo iting daon karinggamat mo, king ikapuri at kaligayan ng kayan lagyo, king kikatamang kasaplala at king mabilog ng Santa Iglesia. Oy paming miglalang, tanggapan mo reting kaya kami ngayon, at gawan mo lang mapamintu, ring puso mi, king kaburian mo. Tihadan mi king kapamilatan ng Kristong ginumi. Amen. Ang ginuman tabi kay kayo, At kaya ka ang timuri, yat nayo rin puso yo. makayat nano king Ginoo, Pasalamatan tayong Ginoo at Diyos tamo. di karapat dapat at matulit. Tunepin, karapat dapat at matuli, ding pasalamatan dakang paratit numang kanino ipa, Diyos kingalangang galubos mayupaya. Iting maula ng panahon ng grasya, iya ing regalo mo, king kekang pamilya, ban makapagbayo kay pilubluban. Dirinan mo keng sikanan, ban padalisayin din kay kaming puso, ban nasupil din kay kaming hilig, at kapamilatan na niti, malaya kaming makasuyo kay kam. Tuturo mo keng may biyebye kaniting lilipas sa yato, kabang ding puso mi makayat nala, king e mapupusayato. Ulinita kang berisablang koro, ring anghel karing banwa, daralit ming kekang ligaya lantok ng ngaming babye, kapurian keka. Banal, banal, banaling Ginoo, Diyos sa mayupaya, mipnuying banwating yato king kekang ligaya, hosana king kakatas-katasan, mapalad din daratang king lagyo ning Ginoo, hosana king kakatas-katasan. Tunay kaping banaloy pa, ikaing panibataning sablang kabanalan, ulinita pagparalampumi, pabanalan mo sa retingayang king espiritu mo, ban para kaya kami madali lang katawan at daya, ng ginuming Heso Kristo. Bayami daw ang kusang lu, king pamailasa at kamatayan, kinuaning tinapit, pasalamat siya kaya ka. Pira sinabi niya na karing kayang disipulo nga na tanggapan niya iti kongan at kananya. Itiing kanakong katawan, amidawon, para kaya kayo. Makanya mo naman kay baningapunan, kinuha na yung kalis, pasibayang pasalamat kaya ka. At binyanin yung kalis, karing kayang disipulo nga na, tanggapan niya iti kongan, minom ko kaniti. Iti yung kalis yung kanakong daya, hing daya ning bay talang hanggang tipan. Ami bubu para kaya kahit para karing sablang tao, banketa may patawaran na rin kasalanan. Dapta niya iti bilang kapigaganakan kanako. Ipasag tayong misteryo ng kasalpantayanan. Kinuging kekang pusa, amanuling na inabos mo kami. Ikang talapagligtas, ikang talapagligtas, ikang talapagligtas. Inyong inigaganakan mi oy pa, ing kamatayin at pamanyubli ng may biyen ng anak mo. Darami kaya kaiting tinapin ng biye, ating kalising kaligtasan. Lain ming pasalamatan kaya ka, ing pepalyarian mo kaming matampang talakadarapan mo ban sumuyo kaya ka. Mapang mamaming pagamwa mo, king ikaming ansanang misulusulo, king katawan at dayang Kristo, tipuna na kaming anting metong ning banal espiritu. Ganakan me oy pa, ing Santa Iglesia mang makalaganap kimeto yato, ban may ganap yakin lugod, kambe ng Francisco kay kaming Papa, at Florentino kay kaming Obispo, ading sablang pari. Ganaka mo na naman ding kapatad ming pepainawan at maninayang subling miye, lalo na yung talasuy mong yamong Felicito, kambe ng Maximino. Ading alapang mayamong nabiye, tanggapan mo sana king maligay mong harapan, pakaluluan mo kengan, gawan mo kengang karapat dapat magkamit king bilang hangga. Ban kaya benang Maria, imbirhendo ng Diyos, kambe ng San Jose, na kayang esposo, kaya bering apostol, ading sablang santo, at inupad kimad mong kaburian, hingkay kabaning panahon, purian dakat paligayan, kapamilatan ng Jesucristong kekang anak. King kapamilatan ng Kristo, kambe at kaya, ipang mayupayan tutu, kagumning banal espiritu, pupurian dakat parangalan, manggaman king alanganga.
Kapaminto king amayan tala pangabo sa bibog king bananan turo, nga tamang ining mangangas manalangin. Ipami. At yung kabanwa, isamban niya yung lagyo mo. Datang kaya kaming kayarian mo, may pamintuan ng loob mo, kitisulib antibanwa. Ingka kanan mi, king aldo, ibiyem mo kaya kami, king aldo ngeni. Ampon ipatawad mo kaya kami, rinsala mi kaya ka. Anting pamamatawad mi karing mi kasala kaya kami. Mga mo kay paisaul kin tukso, no ikabos mo kami insablang marok. Ikabos mo kami o Ginoo kisablang marok, malugod mong pagkalubing kapayapan king panawon mi, ban king kasaupan ning kaya kang pakalulo, parati kaming mikabos king kasalanan, at binigtas kisablang kaligaligan, kabang maninaya kami, kambening maligayang kapanaligan, king panyatang ng Yesu Kristong kaya kaming talapangabos. Uling kaya kayong kayarian ating kayupayan, ating ligaya manggaman king alanangga. O Ginoong Yesu Kristo, sinabi ka rin kaya kang apostol, ing kapayapan lalakwang ko kaya kayo, ing kapayapan ko babiya ko kaya kayo. Emo sana babalikdan din kaya kaming kasalanan, nang lawin mo yung kasalpantianan ng kaya kang iglesia. At pamayapan mo yung pambilugan, agpangking kaburian mo. Ika mabibi at magari manggaman king alangangga. Amen. Ing kapayapan ng Ginoo man tabi sana kapilan man kaya kayo. At kaya kan timurin. May kakapatatangan po, masyatangin ng pupugayang kapayapan. Kapayapan, kaya kaingan, kapayapan. Kordero ng Diyos, amilalakok ing kasalanan ng yato, pakaluluan mo kami. Kordero ng Diyos, amilalakok ing kasalanan ng yato, pakaluluan mo kami. Kordero ng Diyos, amilalakok ing kasalanan ng yato, ibigay mo kaya kami ing kapayapan. Ngayong malagod at maganakatang Ginom, ing kordero ng Diyos, sa milalakoking kasalanan ng yato, yan ang tamang makakilala at makasadyang tanggap kayo, kaniting banal ng komunyon. Ginoo, ay matampang tanggap kaya ka, dapat ikasming amano mo, kumayap na ako. Balik nakakanaku, nakatatakot pa kanaku. Tanaman numan katas, durukula, tuko na kakingaus, kukeka. Malambat danakang panenayan, muli na kami kenina, muli na ka. Biblasan mo pamangan mo makasadyana, malaus ka king kayarianing bayong biyen. Kinila tayranda ka, king puso ko magsalita ko, kabanalan, kapayapan at katuliran, paramdam ko at pakilala keka. Malambat danakang panenayan, muli na kami kenina, muli na ka. Biglasan mo pamangan mo makasadyana, malaus ka king kayarianing bayong biyen. Matutod na kang panatag, katapatan niyang ulunan mo, kapas nga
panalangin para king halalan. Manalangin tamo ban king daratang a pabansa ampong panlokal a halalan. Ing tunay magari yaing kaburyaning Diyos, amamantabi ka rin sa blang bansa. Iligtas mo kami, Ginoo. King pamamilit, pamamatakot, karahasan apon terorismo. King pamanloko, pamaglaram, ampong pamagbaluktot king katutuan. King pamagsuol, kasakiman, ampong sabwatan ban makapamirayit. King kaya lang malit, king pamagin lang, ampong makitidapan na lawe. King pamagbanta, pamanakot, ampong kapanira na pabag nga mano. Banay konsensya mi, yaing gawan tunay tuntunan. Baning kaya panding kekaldan, ing mangibabaw aparasan. Baning dignidad nin tao, yaing palaging galangan. Banding maluka, ampong may na, ilaring megit miyunang mitutukan. Baning pamanyese king kalikasan, aliyam milako pansin. Baning pamisan metong, yung mamyedalan kindakla ning kapayopan, ampong katimawan. Baning banalatakot king Diyos, at lugod kalupang tao, yung maging tuntunan daring magnasang manungkulan king gobyerno. Manalangin tamo, pastol ning kaladwami ampon talapagdigtas ning meto sikluban. Yung politika yung pigkalub mo kaya kami, meto nga panagban sumuyo ka ring sabla, apon dagol king kabanalan. Ang tabayanan mo yung politika king bansami, anti mo yung pamanantabi mo kaya kami. Manalo na sanang yung pamanantabi mo king politika, para ka ring bontante ang pong kandidato, mamaya parangal king malalagyo mo, at makasaw ban sumulong kami king kabanalan, manggaman king alanangga. Manalangin tamo. Oy paming malugod, ingupaya ning kay kang banal agrasya. Itimawa na kay sana karing kasalanan mi. At so pa na keng mamatula ke ka, king aldoldoming pamibiyebye. Itihadan mi king lagyuna namang Jesus, aginumi. Amen. Ang ginoo mantabi kay kayo. At kaya ka timurin. At bendisyonan ako nga ni Diyos sa may paintuto, ingib pa, amponing anak, amponing banal Espiritu. Amen. Amen. At tanang ini, paligayan tayong Diyos, kapamilatan din kay katamong pamibiyebye. Salamat, Salamat, King King Diyos. Dakal po salamat, Maya Poras, magandang araw. Marami pong salamat. Thank you. Usanan may gusto kikakanaku, usanan may gus maglakad kulot ko, nung eme po sana ni kekang krus, tuki kanaku harapan talimu, nung eme po sana ni kekang krus, tuki kanaku harapan talimu. Ing parokya ng Santa Monica, Ketibalen, Mexico, metong yang masayang komunidad, ang mapanalangin, mituturwanan, at misaup-saupan para king kaganapan ning biye. Kaniting milabas sa banwa, ing parokya tamo, matimid nung susulong ding programang maglayon, king pamiganap ning be Kristiyano, king kapamilatan na ning pamaglingap king komunidad. Ing banal na kapulungan, ing balayan ng Kristo. Uliniti,
Masayami la pong dadake ke kayo, ding bunga na ningke kayong masabal, at lugod ka rin kaparokyang lubos mangay langang sahop at lingap. Diniring kaya katamong meging proyekto. Mumuna, pamamiyasawop ka rin kapatad tamong mangailangan anyang panahon ning lockdown. King sawop na ding yayaliwang aguman, kalupaning bayanihan musikahan ng Ryan Kayabyab, amponing Standard Chartered Bank. Kadwa, ing COVID Response Drive o ing CORD, may kasawop ka rin kaparokya tamong may home quarantine. Katlo, ing rice subsidy, ami pamye king aduang pulot siya mapamilya, miyembro da rin kaya katamong bisitas. Kapat, adopt a family program, ang maglayon sumuporta karing pamangailangang pinansyal. Katatawalyan, ing gift giving, may ganap ka rin kaya katamong bisitas, anyang Enero ning kasalukuyang banwa. Kaniting panahon ning Kwaresma, metong yang panahon ning grasya. Makipagsalita ya kaya katamo ing Ginoo, ban makyabe tamo king kiyang lasa at kamatayan. Kapamilatan daring panagkat ning pamanalangin o prayer, pamagayuno o fasting, ampon pamamyelimos o almsgiving. Deti masampat lang alimbawa ning kaya katamong pamakiramdam king balang metong kalupa ning panagkat ng Papa Francisco kaya katamo king Synod on Synodality o ing pamaglakbe anting metong abalayan ayabe-abe at makisan metong king Iba, Anak at king Banal na Espiritu. Uli niti, agkatanda kayongan pong makyabe king programang awsan tamong Dieko Diemo. At tinatag ning parokya para karing kapatad tamong lubos mangailangan. Iti, metong yang paralan, ban kanita makapakisan metong tamo king aos ning panahon. Ing pasiknangan ing pamibukluran at kasalpantayanan tamo, libutad ning takot, ampon pamisagsagan at daralan ning pandemya. Baka nano po inggawan. Mumuna, malyari kayo pong midikil metong nga alkansya, bote, o lata, anong nuka rin nyo la ibaldug, bingkya kayong adawon para kaniting panahon ng Kwaresma. Kadwa, mag-secure kayo pong sticker, ami pamyeba lang misa, king pasbul mayul, o kaya naman, iba't ka ring assigned representatives ding balang CPCs. Katlo, isulat ing lagyo, king parti anong dumakalage ing amanong donor. Kapat, ilagay ing alkansya king altar ning pibale-bale, at abayan panalangin akapagnasan, potang babaldog ing dawon. Itingke kayong maulang dapat, metong yang dalan, ban may paltutu, ing paninasan ning parokya, karang miyayaliwang programa, ban may sulong ing biye. Malyari ula pong ibiye din kaya kayong alkansya, mag-umpisa king panahon ning pamanyubling me o Easter season. King kaya katamong parokya, kilub ning offertory procession, king misa. Kalupan ning lugod ning iba kaya katamo, king pangadawon ning kayang anak, uli ning lasa na at kamatayan